kes see munema tigu seal? Tule, ma ei saa, mis... Kas see vend teeb siin ees? Ma ei tea, mis ta teeb. Oh, what the fuck, you idiot! Learn to drive! Stupid asshole! My name is Betis. What the fuck are you doing, you idiot? Sean. Shut up, bitch. Fuck you, bitch. Your mother is bitch. As was in ASS, I guess. Mina. Mul liigun üles ja lähe siit. Asu sa ma trügi, ära vahele trügi siia praegu. Ma mis sõidan, mida ma tegema tõtlik? Rada saab otsa. Mis läns siis mööda vaata? Rada saab otsa just. Rada saab otsa. Võitle jää. Mine mitte oota ja seisma. Mida mitte? Siin enne, et sul oli mersu kõrval, seda ei näinud. Taad, mis ma võtan puksiiri jää? Jah, aga sul on see tööputs siis. Ta saab last saveri loadida ka ju. Wait a second. Ei saa, ma olen proovinud, seda ei saa loadida. Ta ei lase. See teeb see? Beep. Oh, mida sa idioot? What the fuck you are doing, idiot? Sõida siis läbi, noh! Mida sa tõles? Fucking big brain, noh! Ah, see vend trollegi, noh, report. Go fuck off. Rammi meelegi, noh. Reported, I fucking record, man. You know that. Recorder maha on fucking idioot. I'm first in the bar, the kurva team. Tuo vaan varka sytisä pirdalais. Siin ei kannata olla. Mä oon sen tehtud. Oi, saadin olla! Oh, mä actually reisin.